bọn sơn bánh chun cho rai không có mấy nay mấy chê phật thầy tham cho về đi mất rìa cho xây khăn pro sna ha a sai chung bọn chun ai khla nước tha sọc chia sọc ất miền mô mình chẳng mất nhon mía lìa sai chôm hóm bay tro cung lục linh bom non sôm mất to tuôn gió khó nát cai khuyên mong còn nhóm miên bom non liền cam chi vật tiêm sạch smai chào rồi bọn mất nhóm thật đóng tay công khai chỉ ba bấm mất xa hà vòng quê chọn phía chỉ vật sâu mất cái chất lang bong mẹ bất chất khai nẹ chiêng mất nên quá bất liềm mất rìa cho say lìa phục than đây sáng chi vật thamay khnom phục hoàn ta ca đó chi khai ta tìm xa lìa mất rìa cho say lìa phục than đây sáng chi vật thamay khnom phục hoàn ta ca đó chi khai đạt xa hà rê lơ vê hà cháu chân khói xa khnom phục thôn thiên ប្រេងកូឡារាមាឌីកាគឺប្រេងកូឡាមានប្រសិទ្ធិភាពខ្លាំងក្លាដល់ប្រណិតគឺជួយបំបាត់ការឈឺចុកចាប់ក្នុងសាច់ដុំឆ្អឹងតឹងច្រមុះក្រិចថ្លោះ
ឬមកស្បែកសូមបងប្អូនស្ដាប់ឈឺក្បាលវល់មុខទុកអូអាប់ស្ពឹកស្រពន់ឈឺសម្លាក់ដៃសម្លាក់ជើង ละอัดคำหามกระบาลจงกงรวเลียบมปงสีมังโมโตรวเลียงเพลิงาชื่อทำไมชื่อจังไก่ชื่อสะใสบาดใดจะใส่ไก่เชิง ชื่อจอกจักเรียงกายสปึกมวยชมเฮียงคลวนระบัวบันติกบันตุยอมเยตานังเมียนปัญหาชิชรานเตียดเงียบบองพ้นมาใจใจดักมุกสนับออยตวนดอยกรมหุ่นอีบีซี ไฟทานเตะเล็กปีร้อยหกประมุ่ยเพลามารอยหาสับปิงเตียงสังกัดตึกหลองตีปีขันตัวกอกเรียกเทียนีพรมปิงโซมบองโผล่ช้ำ ซับเลขโซนดับปีปมบุญรอยแปดมวยมารอยมาเพย์พรำมาแซ่เตี้ยโซมบองโอนช้ำเลขโซนดับพรำปมบุญรอยแปดมวยมารอยมาเพย์พรำช้ำไม่บาน บองโอนอมเยตาเขียวเปล่งกะลารามาดีกาปราคำคานยกมอกเลียบรถไอเป็นไงปรานเติบถูสระสรานอัดปรุยเพยไอยังเติบบานถูสระอัดปรุยเพยยัง ชื่อสละจะจักรมัวรูปกระทล้อตัวโรเล่เพลิงโรเล่สะใสแกงจืงสปึกสะปนฉีกบาลวนมกหรือสัตว์อัตติริคัมออกได้บารอมหรือปัญหาชื่อจับจับได้ครั้งแต่ปราบเพลิงกุลารามาดิกาจับใบเตรียมคลั่งครูซาเพลิงกุลารามาดิกาผมแนะนำน้องตัวสับเล็กโซนอปีประบุนแปดมวยมวยเรย์มาไพ่แปรมเนื้อสัตว์แปรมประบุนแปดมวยมวยเรย์มาไพ่แปรมรามาดิกากรูเพื่อนสังกรูบอทอมขนมครูซา รามาดิการามาดิการามาดิการามาดิการเป็นเพื่อนคนละสำหรับรถถังทุกบรรทอยในปัญหาสกปรกจีจ้านยานชื่อกบาร์โดนมุกสกัดจึงจกรมัวใส่หนมปลารามาดิการชื่อกบาร์จึงตุ่งจกรมัวจึงแก่ชื่อทมิงสมัยคำมุกคำปลารามาดิการรมัวทว่าเพื่อโรเลสไมค์ก้าวมุกโรเลสเลื้อนปลารามาดิการ รามาดิกาจะเปลี่ยนรถต่อสารสุดในจำใบกระมีนในขนมกรุงกรุซาเฮ้ยหลบบ้องตาหลบบ้องการไอ้ใครแต่สกปรกมันมอมมุนตัวแต่ซ้องเฮ้ยสกปรกขยมเวียนใจใจจังไอ้มันดังเชื่อมันดานมาปีไอตีอู้ยเชิงเงี้ยหลบบ้องเชิญสารหลบบ้องผลิตแต่พอลอาหารบ่มปอนพ่อเกมเอออาหารบ่มปอนไอเดนเนี้ย อาหารบอมปอนนัวชโมธาสปีโรลินามาก้าอาหารบอมปอนสปีโรลินามาก้าเจ็บผลิตภัณฑ์อาหารบอมปอนป๊อปปี้เซ็ตระบบโปรตีนญี่ปุ่นแบบซัมเจงปีสไลสปีโรลินากำรัดเล็กมุยรวมจมวยหนังโรคจิตมาก้าสำหรับตัวตรงเรียนการเมนูแต่ตัวตรงเอารังมอมแรงวิ่งเรียนกายตัวตรงส้มเปล่าสปีโรลินามาก้าใช้ใจประดิษฐ์มกนกรมพลเอบีซีอาศัยธรรมแฝงเล็กปีระหกสัปประมวย
ផ្លូវបរហាសັບសង្កាត់ទឹកឡាពីខណ្ឌទួលកោករាជធានីភ្នំពេញលេខទូរស័ព្ទ 105.5 ហើយក៏ជំរាបសួរផងដែរដល់លោកតាលោកយាយដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពដែលយើងមានការចាក់ផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុ បាទដែលនិយមតាមដានស្ដាប់នៅក្នុងកម្មវិធីវិទ្យុក៏ដូចជាតាមដានទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ បាទឲ្យតរ៉ាំរៃយើងជួបអស់ហើយណាកាពះពវៀនទឹកនោមផ្អែមលឹះឈាមសលាក់ថ្លើមបាទតម្រងនោមណាឈឺក្បាលវល់មុខបេះដូងដើរញាប់បេះដូងដើរយឺតណាស្ពឹកស្ពុនឈឺសលាក់ណាហើមកូនកដោរបេងសួតណាមកកំភ្លេបាទនិយាយដោយខ្លីថាឲ្យតែជំងឺរ៉ាំរៃ ណាបងបងប្អូនអាចនឹងអញ្ជើញមកដោះស្រាយពីព្រោះបទពិសោធន៍នឹងវាយូរឆ្នាំបាទហើយចំណេះដឹងហ្នឹងក៏យើងមានគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការជួយណារួមជាមួយបទពិសោធន៍ណាបូករួមជាមួយនឹងចំណេះដឹងយើងមានផលិតផលហ្នឹងគ្រប់គ្រាន់ហើយផលិតផលសុទ្ធតែផលិតផលដែលយើងចម្រាញ់ណាយកផលិតផលដែលមានគុណភាពយកមកចែកចាយណាផលិតផលសម្រាប់មានបទពិសោធន៍នឹងយូរឆ្នាំមិនមែនផលិតផល ដោយថាស្ទើរបទពិសោធន៍អត់មានទេបាទចម្រាញ់យកល្អល្អយកមកចែកចាយណាមានមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកផលិតផលមកពីជប៉ុនផលិតផលមកពីម៉ាឡេផលិតផលមកពីប្រទេសផ្សេងៗជាច្រើនទៀតណាដូច្នេះបងបងប្អូនលោកតាលោកយាយប្រិមិត្តទាំងអស់បើថាដោះស្រាយតាមមិនទាន់ចេញផ្នែកសេវាសម័យក៏ដោយសេវាបុរាណក៏ដោយសេវាអាហារបំពន់ដូចគ្នាក៏ដោយ ដែលដោះស្រាយតនចេញសូមអញ្ជើញមករកក្រុមហ៊ុន បាទមកកើតត្រង់អត់មានបត់ទៅណាទេណាបាទឆ្លងផ្លូវក្រោយពេតនឹង1ហើយមកឆ្លងផ្លូវខាងកើតមួយទៀតបាទផ្លូវខាងកើតហ្នឹងគឺរំលងផ្លូវខាងកើតនឹងប្រហែលជា 33 ແລະក្លាតស្កល់ពេលលោកសង្ឃបញ្ជាក់ជូនថានៅជិតស្ពានបំពិលមករាខាងត្បូងណាស្ពានបំពិលមករាណាផ្លូវហ្នឹងផ្លូវយើងចេញទៅពោធិ៍ចតុងហ្នឹងស្ពានបំពិលមករាណាអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនឲ្យក្រោយនេះទេក្រោយពេលលោកសង្ឃទេបើសិនបងបងប្អូនលោកតាលាយីប្រិមិត្តរមិនឃើញសូមតាក់តងមកលេខទូរស័ព្ទឲ្យតែមកដល់ក្រោយហ្នឹងតាក់តងមកបាទលេខទូរស័ព្ទមាន 012 ឬ 015
Cái tôi nó cao bằng bấy đập muối mà phây pram. Cao bằng bấy đập muối mà phây pram. Và mặc sai thế xôn bài sắp bằng bấy. Xôn bài sắp bằng bấy nâng thaym lên bằng bấy mùi tiết. Và cái tôi đôi khi nè ta đài là và này thờ cái tôi đôi khi nè bỏ bọn khẳng mục khóc nè. Chẳng xôn bài bằng bấy thaym lên bằng bấy mùi tiết cái tôi nó cứ cao bằng bấy đập muối มา23 អញ្ចឹងរុះរាន់តាន់ពេលវេលាណាស្ពេរូលីណាម៉ាកានឹងគឺថាជិតចប់ហើយអញ្ចឹងរុះរាន់តាន់ពេលវេលាណាស្ពេរូលីណាម៉ាកានឹងយើងថែមមានពីរកញ្ចប់មានបីកញ្ចប់មានបួនកញ្ចប់អាស្រ័យទៅលើទំហំនៃការទិញណាបងបងប្អូនលោកតាលាយាយទាំងអស់ដែលបានមានបំណងចង់ប្រើនឹងគឺថាសូមអញ្ជើញឲ្យតាន់កម្មវិធីប្រូម៉ូសិនបាទព្រោះកម្មវិធីប្រូម៉ូសិនផលិតផលនឹងគឺថាអត់មានច្រើនទេណាបាទអញ្ចឹងនេះជាការបញ្ជាក់ពីខ្ញុំបាទ
Sốc cổ phép khá nhóm vì tay tay chẳng ai. Mình đang chơi mình đàn một bì ấy đi. Ui, chẳng nhé. Lộc bóng chơi sao là bóng phần lật tập hòn à hạ bóng bóng phó kê mớ. À hạ bóng bóng ấy tên nè. À hạ bóng bóng nó hát chung thà Spirulina Maca. À hạ bóng bóng Spirulina Maca. Chơi phần lật tập hòn à hạ bóng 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 bí xe. Rồi bóng bóng tư chơi bóng. Đại bóng chanh bí xe rai Spirulina. Cầm rạch lấy mùi. Rôm chơi mùi nâng rô cơ chết Maca. Xâm rạp trô trông riêng cây mình. Đại trô trông ở rừng mòm lang vinh. Riêng cây trô trông xôm prao Spirulina Maca. Chai chai bạch mục nơi cầm hồn ABC. À xe yà thàm tên lệch bí rơ học sắp rồi mùi. Phải bó ra hà sập xong cách tật lọ bì khăn chua cột riêng kênh nịp nông bình. Đẹp tôn tu rưu sắp lệ. Xôn đập bì. Cây sắp rầm bấy. Đập mùi. Mập hay trầm. Xôn đập trầm. Cây sắp rầm bấy. Đập mùi. Mập hay trầm. Xôn bát sắp rầm bấy. Trầm bấy ra cây sắp rầm bấy. Đập mùi. Mập hay trầm. Nghĩa một căn cảm thị dân mình nhá, chẳng cảm thị promotion, chỉ biết bài chỉ biết tiết bọn bọn bộ lục tài lý giấy xong chứa như rùa rõn toàn bề về lìa bà. Ai chú nằm năng môi tiết thà, ai lấy những dân miên bình lịch tập hồn xâm rạp chùi phân hệ năng huynh hơi ná. Xâm mẹ bọn bọn bộ lục tài miên bánh hạc sau phân hệ cực bộ phết năng ọ. Bà cứ dân miên bình lịch tập hồn là ọ ná, đài miên xa để chết xì dành tín năng lưu tín. Đài miên tu này tí chùi phân hệ năng cực và sự mẹp nẹ đề mình toàn chứ cứ ca bia của mọi phần này đang khôi. Chỉ vì thế nẹ đề bà tu rồi sắp cho ra computer cho ra nè nẹ mơ Facebook mình chụp mình cho nó nghe khôi. Nẹ phần này làng bài nẹ tức đọc bạc phần này nè. Chìm ngư phần này nâng cứ thập bà hay sự mẹp nẹ mình toàn cát của ca bia tục môn và sông rù rôn. Và toàn bề với lý bà bà đầm mấy thay tóm của đôi chìa phía bán nơi bánh hạ phần này. Bạn thấy thằng ngày nay khi bạn nâng bần tó bần tay có miền kênh xâm phía mùi sân bằng hai ông bí ở tệ đề chuân là bỏ dương nó để quạt có lòng màu nâng quạt miền bánh hà sốc cực hiếp hay quạt bàn xâm ra chất pra bần lực tập hôn bì cừm hôn EBC nó hay tự tuôn bàn chục chi khăn nó phải sốc cực hiếp bỏ quạt nô hay mần mến ta quạt ấy cứ pra ấy mập tế rồi hốt cho đó nên đã tìm là tìm cho ra ơn tiết và chẳng đảm bây có mọi khát bê bê liếc khi bát xong chơi anh bây mất đập nực kích xong phía rồi viên khi bát nâng ở tệ để chuẩn đôi to tờ bà chị, chụp được xuống ấy chết chết đầm bông ấy khi bát xong xuống bóng bóng tị xay than bóng bóng nơi thần ná hay bóng chung mùa ấy đá nhóm tạm ai nữa mắt bóng này trông là thần nằm đơn lúc hồ. Ồ, nơi khang rõ thần nạc mình đốt rồi ná. Dạ. Bà, ấy, cả lòng máu khuyông chế bàn sqoal lực hưu, đại chế cụ xa bọc bọn sở đấy ná.
hay bong sợi kim cùng khan chụp vô á chẳng phải giải mình lại khởi tụt tua po đầm miến tapi lục ú đây để thả bong sợi miến bảy nhà hát sốc phía bảy cây thả lục ú còn một tinh và lật tập hoàng chia bảy chạm trong số bong thả ba cả long mau nâng bảy nhà hát sốc phía bảy bong bong sợi nâng miến bảy nhà hát chẳng mấy đấy bong nhiều vị trà một con lục ú được nôm phải em phong bận đã miết lơ chiêm và gần khác được nôm phải em bận vì miền cái nơi đầy sầu nó lục ú à lấy gì từ đường đầy sầu này cặp bè hai chim là bê hai liệt sạ liền ủa một là khơi về đông an là về lại chọn rúa nhâm lục ú chờ một bên chừng như chả ăn được mình ra ba phủ qua tây trong hôn lục ú và ham con nâng máu chăng xua bong sợi tích nè chạy trong tận nôm phải em nâng bong sợi cao chỉ ngứa nâng du máu đáy được rồi mình chúng ca du là khổ muốn đọc cho nam ấy ú du hỡi dân đấy tăng nhưng mà du ham cột lấy nhưng mà du ham bù a tai muộn à ấy du hỡi đấy chị ấy cho nè cả lon máu bong ban chia ba lấy hô hai chẳng đấy chỉ môi nâng ở sốt sốt mày dữ à ban đã là phủ nhưng còn là đăng thay nhưng cả ruộng đăng phím nhưng từ chụp pè thì ở thanh nam pè mặt trả là phủ bạn à cái gì về mới bạn đạp thanh nam ấy mà đây nhưng còn đạp vô tới đăng ra trong hôn là phủ miền hàm còn những con có từ chụp là phủ bạn thì chụp có cô từ chiều nạp lưng giờ mặt trả má không bạn ấy ai cho nè chập đam prà đứng pì pì nè chập đam prà hà bồng pon pì khang kiều bản nè prà pì năm pì pon bồng bảy đó cụ pì pon bồng bảy nè oh ai prà tới lạt tập phật chẳng mấy bọn lạt tập phật để prà à để tuồng nè hà bồng pon đúng không mấy những con thà prà tiền cụ bần sa nhầm tập bè tới nhầm mười cố ba từ hai nhầm biến kim nữ đầy sôn oh kim nương thông đá thông chiêng phù chma phai phù phật chứ ồ thùm đá chứ hả? Quý tập bê lấy phụ bê thảo nhìn thư ca vẹt cắt bạn đi thêm tháng toàn trang vẹt cắt để phụ nhầm tự nôn bái nhầm xa chó bạn bạn đi thêm tha chăm bà mà rỉa sân là hãy chăm ấy cũng có đá đau nhầm pra đây có thả đau pra ấy miền là thư ca vẹt cắt để bắn mặt bạn thì chết đây nhầm quất đập đăng tha lục hủ miền là hàm con ấy chẳng có được tìm kia rồi là nhầm một pra bà ồ một pra thơ ra thơm mà đa sân ấy, ở mình cầm lãng cầm hay như thế, ta có thể lục hữu ạch lắm thế. Bạn. Bây khai khỏi máu, nhầm rong trang câu, nhầm phở lòng, bạn lục hỏi, nhầm thà việc cắt đây. Bạn. Vì hai mùng việc cắt nắng, nhầm thơ mười câu mà đoàn tiền. Bạn. Mười câu tới, bè cứ quạt cho ta hả? Chứ mấy bác ta ná ọc hơn chứ. Ốc nhỏ lắm, hồi ta hỏi nhầm mùi sống được hơi ha. Mình là rõm tha bà có thêm áo vì giam được cầu phía rô là nâng ngay phụ nhé còn mình phải ít cái vì nâng thông Bạn ồ anh có thể chụp về trò vì mời cầu khớm bà có đọc ở Nam ấy đấy bà có thật tự chẳng là chạm đo ngay mà cạp chào là mỏng á ồ bà ấy bà chẳng dạ về bây khai nó có lý bà chẳng bây phụ về mời cầu bà chẳng là bà thật mình khớm xa Nam ấy sao thằng móc nhầm là khớm trò vô bà có thật Nam là ngay bà ấy nhầm tay chia sẽ lạ bà lạ hết ta là bệnh điện bà ta là bệnh thêm đây tập ra là hô tay thêm có thể chụp phép ở hướng tham là bệnh tham ấy chẳng tiết đó nè là khủ bà đi ra tham là bệnh cho là khủ ơi ta phải ăn đọc nha tiên chẳng như tùy nhoa lại nhoa chứ hạp rằng mong phạm nó ngược lệ có bà lệ thôi bà phải ăn nha tiên bị vậy thì nhầm phải nhập lệ vì rồi nà tục xa ta hào dùm khai áo khẩm lãng phê. Ồ, tục đầm bây của mọi dương về thư tục phế vậy đó. Dạ, là phụ. Bạn. Ồ. Có pra đứng chọc là hốt màu. Dạ, pra ở thân nam lập bê nhưng có pra spirulina nó có đặt tư cho môi chân tư. Dạ, pra là hốt nhưng mắt chào lên. Bạn. Khai áo hốt tư tinh là hốt. Bạn. Ồ, khơi lục quả là xa một tinh nè. Bà xa màu nè. บ่ยังก็บ่ตื้อลัวชื่อปีกรายนั้นก็จะไปเรื่องไปเที่ยวอารามานิกาบ่ามีเยอะมาปราบ่าอ๋อเลียบทองเลียบทําทองถ้าก็จะไปเลียบมันอยู่ชมพลันเป็นเตอะอ่าเพลงก็ลานั้นก็เลียบให้อ่าปราข้างข้างนอกนั้นก็ปราให้จ้อละอ่าระเบิงให้นั้นเลียสละนั้นยังไม่ใช่ละนั้น
Chia ở lý nhá lục hông. Rồi bà bàn hai gì phụ mùi khai khỏi màu nế. Bà bà. Ồ. Chia nó thì mặt đang khuôn điên á. Anh chắc là lên nó giả lạ nó cổ chia. Cho Ả Rập Bê nó cổ chia. Là vấn chia á lục hông. Nhưng tôi thọt xu thọt ấy mới tiết á hỏi ạc ấy thông. Hãy kì nó cổ chia tôi tiết. Chà kì nó gọi bạc này. เออจังคลอโรฟิลล์ลูกบาดอ๋อตะคลอโรฟิลล์ละจ้าตะคลอโรฟิลล์ទៀតบาดๆอ๋อអញ្ចឹងដល់ជួយពុលខ្ញុំឬក៏ស្វងស្រាអីដាក់ទៅស្វាងលឿនណាអាតាគ្លอโรฟิลล์ហ្នឹងហ៎ចាបាទអីគេគួរអាសាមកយកដែរហ្នឹងលោដែរអាសាតាឲ្យហូបប្រចាំរហូតខ្ញុំ ឡើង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 ឡ
រូលីណានឹងរហូតមកដល់សប្តាហ៍ហ្នឹងរយៈពេលប្រហែលតាំង2008លោកហូតមកប្រើរហូតមកដែរអត់ចាប់ផ្ដើមប្រើស្ពីរូលីណាមកតាទៀតហើយបាទបាទពីទូទៅហើយបាទអូហើយតាមដល់ពីការនេះកូនចៅប៉ាអូនខ្ញុំមកពីកើតទីហើយលោកបាទបាទអូខាងកូនចៅហ្នឹងគាត់កើតទីគេចង់បានកូនទៅទាំងងុនហើយតែមើលទៅថាមានគីបាទបាទគីហ្នឹងមិនគ្រូឆ្មាដល់ហើយពេលថាទុកមិនបានទេត្រូវតែកាត់គីចោលតែកាត់គីកូននៅក្នុងហ្នឹងដែរវាមិនប៉ះពាល់លោកប៉ះពាល់បាទបាទតែនេះទៅធ្វើការចេញចឹងហើយក៏គេកាត់គីហ្នឹងហើយពេលថានៅដៃស្បូនសងខាងទៀតបាទបាទឥឡូវថាអ្នកនឹងខោយពេកគេអត់ហ៊ានធ្វើទាំងអស់ហើយគេកាត់តែនៅស្បូនចឹងសិនណាលោកគ្រូបាទបាទបាទគេថា6ខែ3ខែទៀតទៅថតមើលម្ដងទៀតគេនឹងធ្វើការវះកាត់ដៃស្បូនទៅពេលនេះខ្ញុំក៏នឹកថាអញ្ចឹងហើយយកឆ្នាំនេះទៅលេតាអត់ឲ្យវះកាត់អីវារយៈពេលនៅ3ខែទៀតបានទៅជួបពេទ្យក៏គេនាំយើងទៅអាស្ពីរូលីណាក៏ទូចលោកគ្រូអាស្ពីរូលីណាមកកាយចាតែក៏ទូចអាអែបាទបាទបាទចាប្រាហ្នឹងបានប្រហែល2-3ខែហ្នឹងទៅមើលទាំងសងខាងហ្នឹងក៏លាយបាត់អស់ទៀតវាទៅអូឯងទៅវាទៅទីគួងអូកុំអីទៅគេណាត់ឲ្យទៅកុំអីទៅវះទៅអីទៀតណាហើយដល់ប្រាទៅជាអគិយទៀតផងគ្នាធ្វើកម្មកតតាំងពីថៃរត់មកខ្មែរវិញអូបាទបាយឃើញថាលទ្ធផលល្អមែនទេណាគ្នាអញ្ចឹងលោកគ្រូនៅទីកាហ្នឹងគេនៅដល់នៅនេះតកអីបាត់ហ្នឹងតែខ្ញុំប្រាប់ទៅចេះតាមលុយតិចណាលោកគ្រូយើងថាខ្ចីលុយខ្ញុំសិនទៀតមិនស្បីហ្នឹងបាទបាទបាទអូតាមប្រខែបាត់អីហ្នឹងខ្ញុំទៅបានឡើងទៅបាត់ដបងបំពេញទៅហើយលោកគ្រូខ្ញុំមកទិញយកឲ្យប្រើទៅណាហ្មងគ្នាបើកលុយបានសងខ្ញុំវិញបាទបាទបាទអីអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងផ្សព្វផ្សាយឲ្យអ្នកដែលប្រើឃើញថាសុទ្ធតែលទ្ធផលល្អទាំងអស់និយាយចឹងចាអឺអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងគឺបងស្រីនៅប្រើប្រាស់ដដែលទេណាចាលោកគ្រូនៅប្រើប្រាស់ផលិតផលដដែលទេផលិតផលចុងក្រោយលោកគ្រូប្រើរហូតអូឥឡូវហ្នឹងទៅមានលុយប្រើដល់200ដុល្លារមកតាខ្ញុំអឺឥឡូវប្រើស្ពីរដុល្លារមកកាសតែទៀតបាទអីចេះទៀតប្រើអ្នកឯងព្រោះតាខ្ញុំគាត់ប្រើណាប្រើទាំងអស់បាទអេលោកគ្រូឃើញគាត់ដល់30បន្តិចបាទ30បន្តិចណែអីចោលឺថាបងស្រីតេតងនឹងអ្នកពុលអ្នកសវឹងអ្នកអីហ្នឹងគឺប្រើទៅគឺថាគាត់ទទួលលទ្ធផលល្អហ្នឹងថ្ងៃមុនពូនៅធ្វើការរបស់ខ្ញុំសវឹងឡើងដាបលោកគ្រូមើលទៅហើយខ្ញុំនឹកឃើញដឹងឃើញមកនៅលោឡានឈប់ចេះហើយខ្ញុំក៏ថាហើយតែឥឡូវលីទឹកឆ្នាំនឹងឲ្យគាត់ហូបអាទឹកក្លរវីលហ្នឹងបាទបាទលីមកកំប់ទៅឲ្យដាក់មកកែវឲ្យទៅបានប្រហែលជា5 10នាទីបានស្គាំងមុខទឹកមុខអីសម្រាប់សមុខអូហើយបានឆ្នាំពលអីល្ងីល្ងើហ្នឹងមកតែអនាគតលោកគ្រូបើតាមនេះយើងនឹកខែថៃយើងមិនចង់ឲ្យណាគេប្រើណាប៉ុន្តែអនាគតនេះបាទបាទបាទចិត្តចែកឲ្យទៅចាក់លាយទឹកលាយអីឲ្យហូបទៅអញ្ចឹងបានមកខំ10នាទីអីហ្នឹងស្វាងអស់ហើយអើយដឹងព័ត៌មានមួយទៀតដែរតាក់ទងរឿងសវឹងហ៎
ngày mới khi ông nâng ấy cho ta con khối chân là vì một tiếng áo đo tiếng là khu mớ chưa bạn ba ôn nhưng qua thổ tự tinh nhìn ra dốc ớt lời chén bà do mà liên ai hô ba là chấm đam mê ti về ti sờ lát mong ấy khá lắng à tức lo là phía con khui nhưng chẳng ai muốn là về trên tới hô chọc ấy cho mỗi phụ mạ tới ca chụp liên ấy xem hai mà ai hô còn đang hỏi sao là bà như mỗi chất phát sờ lát đo mà đo bà ơi hai năm như hô và hỏi sao là dành tới ca ខ្ញុំមិនអើហូបស្រាហូបអាហារក៏បានអាចស្វឹងហើយដាក់តាមក្រោយក៏បានដែរបាទខ្ញុំតែវិញហូបមុនហើយទុកកាត់ល្អជាងខ្ញុំដឹងអានឹងស្ពីរណានអត់ស្វឹងហ៎ ឥឡូវមួយទៀតទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលហីក្លោរ៉ូហ្វីលប្រកែណាលោកគ្រូបាទបាទ ដល់ពេលខ្លាំងមែនតើពលឆ្នាំពលអីហ្នឹងបាទបាទបាទខ្ញុំសំបីតែឆ្កែខ្ញុំលោកគ្រូវាដើរទៅស៊ីអីទេមកយើងពលក្អួតបែកពុះមកបែកប្រមាណខ្លាំងខ្ញុំចាប់បញ្ឆោតអាហ្នឹងហ្មងយកអាក្លោរ៉ូហ្វីលហ្នឹងចាវាជក់ទៅបានទៅខ້ອຍមកវាស្រួលបួលវិញអីឥឡូវឲ្យដឹងទាំងអស់គ្នាមែនហ្មងខ្ញុំជឿថាស្ពីរ៉ូណាក្លោរ៉ូហ្វីលហ្នឹងខ្លាំងហ្មងបាទបាទបាទអីឲ្យដឹងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងហ៎ បាទអញ្ចឹងបងស្រីអរគុណច្រើនហើយដោយសារឃើញម៉ោងហ្នឹងវាចេះតែទៅមុខហើយបាទជាចុងក្រោយនេះបងសូមបងមានប្រសាសន៍តិចផ្ដាំផ្ញើទៅដល់ប្រិមត្តយើងដែលមានបញ្ហាសុខភាពហ្នឹងបាទបាទជឿចាសូមតាសូមតាមផ្ញើពីពលរដ្ឋយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងសូមឲ្យជឿជាក់លើក្រុមហ៊ុន EBC បាទបាទវាលាក្លោរ៉ូហ្វីលបាទព្រេងកាឡារ៉ាម៉ាឌីកាបាននេះ បាទបាទបកាយតៈចិត្តមែនហ្នឹងហើយសូមឲ្យលឺដល់ណាជូនពរដល់នឹងទាំងអស់គ្នាបាទអរគុណអរគ្រប់គ្នាបាទអរគុណច្រើនបាទដែលចំពោះបងស្រីដែលបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភារបងណាបាទដែលជូនពរបងស្រីឲ្យកាន់តែសុខភាពល្អទៅហើយស្ដាំសួរសុខទុក្ខទៅកាន់លោកគ្រូផងខានជួយលោកគ្រូបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនបងណាសូមជំរាបលាបាទ ហើយលោកបងតើលោកបងកើតអីឃើញតែសុខភាពមិនមមួនទាល់តែសោះហើយសុខភាពខ្ញុំវាតែតែអញ្ចឹងឯងមិនដឹងជាមិនដាល់មកពីអីទេអូអញ្ចឹងហ៎លោកបងអញ្ចឹងសិនលោកបងផលិតផលអាហារបំពន់ផលគេមើអាហារបំពន់អីទៅអ្នកអាហារបំពន់នោះឈ្មោះថា Spirulina Maca អាហារបំពន់ស្ពីរូលីណាម៉ាកាជាផលិតផលអាហារបំពន់ដ៏ពិសេសរបស់ប្រទេសជប៉ុនដែលផ្សំចេញពីសារាយស្ពីរូលីណាកម្រិតលេខ1រួមជាមួយនឹងរុក្ខជាតិម៉ាការសម្រាប់ទ្រទ្រង់រាងកាយមនុស្សដែលទ្រទ្រង់ឲ្យរឹងមាំឡើងវិញរាងកាយទ្រទ្រង់សូមប្រើ Spirulina Maca ចែកផ្ដាច់មុខនៅក្រុមហ៊ុន ABC អាសយដ្ឋានផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវបរិហារ50សង្កាត់ទឹកល្អពីខណ្ឌទួលគោករាជធានីភ្នំពេញ តាក់ទងទូរស័ព្ទលេខ012 98 3 098 93 11 25 088 893 93 25 088 893 91 25 ត្រាំត្រាំគឺស្អីណាគឺចកូននឹងទៅទៅណាទៅណាយយយចុះស្អីណា កូនអត់មានចង់ប្រសាយប្រសាទអីហ្នឹងបើតែទេចេញពីបន្ទប់ទឹកឲ្យមកឈរធ្វើស្ងាញ់ហ្នឹងហើយកូនអីវាអត់មិនហ្នឹងហ៎ខ្ញុំប្រើថាមកស្មៃណាស់ស្មៃទៅណាម៉ែអូម៉ែអានេះមិនមែនម៉ាក់ស្មៃលីងស្មៃលីងស្មៃបើមិនរូបមន្តពីសារដ្ឋតាមទេខ្លួនល្អស្អាតដោយសារស្មៃលីង បាទយើងងាកមកកាន់កម្មវិធីយើងវិញមិញហ្នឹងបានស្ដាប់នៅកិច្ចសម្ភាសបាទរវាងខ្ញុំបាទនិងអតិថិជនដែលក៏បងស្រីនៅខាងរតនៈមណ្ឌលនៅខាងបាត់ដំបងហ្នឹងគាត់អ្នកភ្នំពេញនេះទេតាមពិតបាទប៉ុន្តែក្រោយមកគាត់ទៅនៅបាត់ដំបងមើលចម្ការឲ្យឪពុកមីគាត់បាទហើយគាត់ប្រើប្រាស់ផលិតផលហ្នឹងយូរហើយមិនមែនទៅមកលើទេណាហើយដោយប្រិមិត្តបានស្ដាប់អញ្ចឹងថា គាត់មានបញ្ហាទឹកនោម ផ្អែម តាំងពីអាយុ 30 ឆ្នាំឯណោះ
bà dừng mơ mơ mình tới chết ha sàm sập chân năm rồi hốt đó quạt xài sập bốn á cả vì sầm phía là nâng dù tiết còn nơi tập ra ơi chăng bà hãy tự nôm phải em đi bờ sân này dù chế ọt miền ấy tự đọt xa rai ní cứ thà vì vô ai nó cao chùm ngư cực tập hợp hết năng anh nên chăng bong bong bồn bồn lúc ta là dây đập tầng hoặc nế bàn lứa quạt miền chùm ngư nâng chả ơn giang thò mà đá tự nôm phải em viên đừng tiên chùm ngư xin xin chỉ chả ơn chả mà tăng pi nè lửa chiêm tăng pi bể đôn tăng pi chùm ngư tùm rong nôm tăng pi cập bè bổ viên sả lạ nế thơm ấy mà chọp ở chùm ngư tự nôm phải em đi tiên bà sân là tha ọt miền ấy tập đọc sả rai tế à nâng cư tha rương thông ai ấy chế tu tấu sâu nâu bàn dù phổ mà nế nế đại dương à xa lưu à xa chuộp nâng rương rau này bẹ bọn nâng bánh hà tự nôm phải em nâng nên chẳng bàn chìm hiệp chùn bong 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 lục ta lục dây bình mật dương thà bà bà nó cứ nhắc bong sầy bánh nhanh quạt bà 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 hay quạt miền tăng bì kì miền tăng bì ấy đang chìa ở hai bà bà thử bông bà spirulina thoa mặt đà cà đòi màu nó cổ bà bà mà ca rồi hốt mà đo sập ngày nế hay mình mình ta quạt đấy bà tăng côn tăng khu xa quạt ta bất khu xa quạt nè đăng và lật tập hò bố quạt sẽ đạp một chữ của xa quạt nâng cổ vô đăng bị sọc của phiếp đây bà có chìa bệt mà nẹ đây của xa quạt nâng đó bà hãy bà ra tu lật tập hò tăng ô khí nê nâng anh chẳng bàn thà là ô hãy tức khó rồi phiêu ní đôi bọn sợi quạt miền bà xa mình chẳng nè bà kè nắc nông ca liêng chiệt bùl nè tức khó rồi phiêu nâng cư bà kè xa xích nông nông ca liêng chiệt bùl nâng cơ giấy tăng bì nẹ bùl thân năm nè sử vâng sra nâng có đạo trâu à tự chlorophyll nâng bà hay mình mên là mình đủ hay ná sát tiết nế xong bây còn bà trẻ cái bọc con đang pull giấy chập ở chỗ đó bạc nế chẳng hãy bàn thà tự chlorophyll ấy của miền đây hay chìa bì xe nè sử vâng sra sử vâng ấy nâng cứ thà cua pra bà sử cua túc bê na để miền nâng đạc nế ôi còn hộp tới chập bạc nà bà kè để khi ông tự tuôn po là miền cho ra nà rừng tự chlorophyll này nè nẹp pull cái đam và nẹp pull cái đam nẹp pull xem tiết mình men ta rương cái đam rương thăng nằm ấy chứ nó pull ấy cái đôi prapra nó phù hợp nó nguyên liêng sầm át chết pull về bản sáp chết pull lưng lươn nè tự chlorophyll nó bậc cái sạ sệt nè và bong ôn ôn lục ta lục dây primit tầng o đây bàn đạp lư hơi nó cua prapra hay sầm khăn nó cứ khi bát còn nơi tại lực tự chất nè ôi bong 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 lục ta lịch dây chia bị xe bị chia cả sự có đại quạt nọ bành thân năm sâu bành thân năm đầm năm xin ấy chẳng đau lạ nâng cả thật cua tại miễn tật chlorophyll nâng bị bố chùm hai nâng về tay để châu lai nó mình kích mình phát đi nẹ lụa thân năm pull ấy chẳng đau lạ nâng có cua tập pra đây hồi dương một ngày nâu ấy chẳng môi thân năm pull nâng chẳng cua tại bàn pra tật chlorophyll nế bà hay spirulina maca nó có bậc cái đấy cái nấy dân đập lư từng ọt cái này bà chân chơi nó chơi mau ở toàn cam vị thi promotion phong xong bị chạy chun xa chết thay mây thả cam vị thi promotion dân miền thèm chun spirulina maca cái chọc tôi nó miền pi cái chọc miền bay cái chọc buôn cái chọc hay cả thèm chun đấy xong bị chạy thả lâu tại khai pi cứ phải đây bà à lâu dần về lên những ngày thì đập bầm bay khai mùi á lửa nè mà plate nó mà khai lửa nè bà tính những bạch khai mùi chồ khai pi chập bà lửa mềm thế nè chẳng ru hoàn toàn pe với lía cam vị thi thèm chún spirulina maca cái chập tôi những mình sâu nè miền tra ơn đi ai hormone stock nè bà chẳng bong bộ lục ta là gì tầng o bà sân miền bầm non chẳng chiều phần lịch tập hồ bị cơm hôn IBC có đôi chìa chong bị cửu hiệu bao phần này kháng sốc hợp hiệp ấy dạng ná xong chương tầm nẹ tầm nông nó màu cơm hôn xong bị chạy chung tha dân miên nâu kháng xìm riếp bà xìm riếp nó không phung chuẩn lung nó không phung chuẩn lung xìm riếp ná bà dân chênh bịp xa chắc tàu chong của su hút club linh bà chuẩn lung nó bà chìm rồi mai ai tệ tổ máu ấy nó bắt tập bóng nấy dân nâu kháng chất stop bị thân nè dừng chân bị stop bị thua xong đau tàu ra thì phơi vấn đề toàn đó lê hô stop bị thua và hai chi 50 mét đâu cần làm đây
ấy chấm này ai nấu khang bẩn tiền miền trí tệ tôn từ phần nghĩa chạy chạy và to nâng miền lấy sôn đập pí rư sôn đập bẩm bẩn khang bẩn tiền miền trí nè sôn đập pí rư sôn đập bẩm bẩn cái tôi nâng đôi từ kia tới cao bẩm bấy sai bốn sai bẩm bẩn cao bẩm bấy sai bốn sai bẩm bẩn nâng nấu khang bẩn tiền miền trí ai chấm này ai nấu phun bính miền tầm mùi tới cầm hồn thống bà cứ nấu tia lê pi rồi học sập bà muối pleo lê mà rồi hà sập cầu ý pet lục sang rư cổ pet bạch cốt sâm chấm ngay bà hai chia pi rồi hà sâm mai bà pet lục sang pet bạch cốt sâm cầu ý nâng nè cầu ý nâng nè cầu ý nâng thằng cao nâng bà hai chia pi rồi hà sâm mai bà dừng thôi đầm đá tam pleo lê mà rồi hà máu bà hãy tiếp rồi học phẩm mùi nè bà chẳng tiệm tốn bà xin là bọn bọn bộ lục tài lý dây rồi mình khơi nhé tiệm tốn mà cùng hồn bì xí tám bà bọn tu rực sắp bây bà bọn lấy đôi cái này nè miền xôn đập bí rư xôn đập rằm xôn đập bí rư xôn đập rằm cái tôi nó cao bà bấy đập muối mà phây bàm cao bàm bấy đập muối mà phây bàm mặc sai tiết xôn bạch sắp bàm bấy mặc sai tiết xôn bạch sắp bàm bấy hãy thaym lịch bàm bấy mùi tiết cái tôi đôi khi tiết cứ cao bàm bấy đập muối mà phây bàm cao bàm bấy đập muối mà phây bàm nế và chẳng rủ rõn toàn phê về lìa nế bọn bọn bộ lục tài lý dây bình mật tầng o đại miên bọn nón chẳng bàn bật lật phó chẳng bị cửu hiệu bọt ấy xong tầm nẹ tầm nông hay xong bị chạy chun tha nế xong mẹp nẹ nâu chất chất để anh chơi màu bán còn chơi máu nế cửu muốn bình nật chun để ớt kích nế thạ vị cà tì nế ấy xong mẹp lục tài lục dây bọn bọn bộ nâu chung ai chung ai đại miên chùm ngư răm rây mình anh chơi màu bán có bị cửu hiệu bọt tam bọn tu rực sắp có bàn đây nế phụ ôi tập rạp rụng sinh nhà mô thả lư rụng sinh nhà nâng về dạng mấy mù là hết ấy nó chư nâng về thư tục thật ra cả lấy nó để khăn chuyển kê nó rạp bị phân phía lẹ cả nát nấy bà nhà hát để cổ phong cả miền ấy thơ lọp đó xa dạng mấy kỳ tha dạng na riêng rộm á cổ rộng hôn nâng thư rụng vi nị chạy ta mà dạ chùm này đăng chiêng mà phải chấm nâng bọt vì sao đấy chư chạy thả ai chùi bàn nế bà chẳng nên chia cà bạch chạy chun hay xâm rạp bọn bọn bộ lục tài lý dây bình mất đầy nâu khổ nông khổ nông bình rư cò chung vinh khổ nông khổ nông bình khổ nông hôn dô chun tạ đọc tía đã ọt kết thạ vi cà tì bà nà xâm rạp nẹ chẳng ngái phá nha ơ tàu ao gì nế cùng phì dường miên bọ bọn phá nha ơ màn cháu đây ta mà dạ tạ si ta mà dạ làn khổ nông ấy chạy đám lạ năng cư ở lâu nâng bọ bọn phá nha ơ về nghe xa ru bà chẳng xong tầm nẹ tầm nông màu khổ nông hôn nế hay cò bạch chạy chun bạch thay em thà ai lấy đi dương miên bình lịch tập hợp tháng năm phần này đang một vinh hơi nè, xem mẹ nè để tàu ca để đi chuyển dương để tàu ca tháng năm phần này chui ở phần này đang plu ba chui ca bia cũng ở khối phần này nè để miên pành nhà ha phần này là bài tức đọc bài phần này ấy rằng nè, xong chạy tô một cầm hôn và sân tàu ca bình lịch tập hợp xem mẹ chia bài phần này cứ tháng năm phần này nè, và chân nè chia ca chỉ miệng chú này xong chơi tầm nè tầm đó một cầm hôn EBC bà. Ơi lục bóng, ta lục bóng cạn ấy, khơi ta sốc ở phía mình mong môn qua ta sống. Sốc ở phía của nhóm, vì ta hình đàn chẳng ai. Mình đang chơi mình đàn màu bì ấy tư. Chẳng nghe, lục bóng trên sao lục bóng phần lật tập hợp à hạ bóng bóng phao kê mớ. À hạ bóng bóng ấy tên nè. À hạ bóng bóng nó hát chứ mô thà, Spirulina Maca. À hạ bóng bóng, Spirulina Maca. Chiếc lật tập hợp à hạ bóng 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 bí xe. Rồi bóng bóng tư chấp bóng. Đẹp xong tranh bí xe rái Spirulina, cầm rật lấy mùi. Rốm cho mùi nâng rốt cái chết Maca. Xâm rạp trô trông riêng cây mà nụ, đã trốt trông ở rừng mòm lang vinh. Riêng cây trốt trông, xông bào, Spirulina Maca. Chai chai bạch mục đôi cầm hồn ABC. ប្រមួយផ្លូវបរិហារសັບសង្កាត់ទឹកល្អពីខណ្ឌទួលកោករាជធានីភ្នំពេញតកតង
chia sẻ lại chạy chắc rồi muốn rút kết thở tôi rồi liệu lớn rồi liệu sai càng chiếm sức sập bốn chỉ bá vui mốc rồi sẽ là tự được khám hoặc đây bà rộng lưu quanh hạ chi chọc chắc để con thể bà bình của là Ramadika Ramadika chạm bài truyền mình khăn thủ xa bình của là Ramadika chúng mẹ tầm nông tôi rồi sập lấy xô nạp bí bà bốn bạch muối mùi rơi mập hay bàm nâng sơ đập bàm bà bốn bạch muối mùi rơi mập hay bàm Ramadika cử bất xong cử bỏ thóm khăn nông cử xa và lời nghĩa một căn cam vị thi dương vinh đó và to bị bàn đậm nơi sport về nhịp cam nơi chỉ bị xếp về lần tập phò lỏ cua từ miền đầu tiếc miền pring của lá mạ ramadika miền năm độ minh mạ smiling nè hay miền về lần tập phò sinh ra tiết nơi chỉ bị xếp này thẳng khả nóng cứ nơi chìm ngư làm rầy nó cứ thả cua tại bàn prà về lần tập phò mê là bắc cầm huni bì xí cứ spirulina maca bà spirulina maca này về bậc cai tu tơ ai đang chịu chui đọt sậy bẩm pon group này tầng oh này riêng cai này bẩm pon là đang gặp tập này bẩm pon nè chẳng ọt khâu đi bà phù mình nói là phía chợ lớn chư đang cứ khoa xa để chơi bẩm pon là phía chợ lớn mình tầng oh đấy nè nè chẳng thấy bàn dương vô spirulina maca này chỉ cool nè chỉ bật lên tập pol cool lại đang bờ tha làm mồm mấy ai đọt sậy bàn nó thay toàn mấy chân tư rồi có chùm ngư ấy là môn dân chia hơi dân thay toàn bảo trâm spirulina mà ca có bàn nó bằng tay bờ sân là miên chùm ngư à nâng tiềm tía ca bị cổ dục bó nó bà thay em tiết bị bố chùm ngư vì miên hạt phó chả làn giang chẳng ở lời ní khi ông bác đòi xa kỳ lịch bê về lìa đấu xoal tập bẩm bấy nè tì tía đi chẳng mình bàn thay em tôi lơ bà thiên là bót ấy mình ai bà to tôi lơ bà thiên là bót ấy xong lơ bì bà nhà há chùm ngư ràm rầy đằng tích bà phụ dân sẵn kết khơi trả ơn sắp ngày đi bà tiện tôn tần đường rừng rau này sốc hợp hiệp nâng quyền miễn chùm ngư rằm rầy nè hãy chia bì xe nẹ đầy mọc bà là hà bùm bôn có lòng máu nó sốt tại chùm ngư rằm rầy nâng anh phía trả ơn bà miễn nẹ dô đấng bà đầm bây thay tôm toàn miễn chùm ngư nâng cổ miễn nè nâng cổ miễn bàn tay dương này dì chìa ruộm thầm món tha phía chả năng chìa ngư ràm rầy chẳng là lâu xua thà tớ ca đọc sáy chìm ngư ràm rầy nâng đọc sáy được biệt mệnh dương bị phía xá bị cua khía cả lại nâng dương trợ đăng thà phía thà chìm ngư nè hơi về ràm rầy nè bàn này thà chìa ngư nâng vô rộp khai rộp chân nam ơi mên tùm cao thầm mây đi cao dù hơi hơi thầm môn ta đó là đại việc tu dân trâu rốt tập bệnh nó xung cụ mình toàn nâng việc thư tục nâng tích tích việc xung xâm bà nhà hà nâng dù mà hơi bọn tay dân có ớt bán dọc chạch đục đạ này đấy rồi hô tập đó việc tu nguồn xung cụ mình toàn bàn rốt tập bệnh đó rốt tập bệnh hơi nâng còn mà tục tục nâng cứ tha thu chân chia chân tất tích chư tia đài nè chứ cái lại tận đây cái lại xin chẳng làm rầy tiệt cái đấy là tàu màu chẳng xua thả tớ ca đọc sài này bằng nhà hà làm rầy nâng tớ đọc sài được biệt mất ở xong bà cỏ bà chỉ tu tớ phía chả để khi ông sừng kết khơi tệ để chuẩn phía chả ấn lưu xô kịp xài thả nè mà mục ni trừ chia bao chả ấn mục bàn nè chẳng cho ai chẳng tự bà lật đập hò mà mục nụ ai đọc sài chết đọc sài cho ấy chẳng hết á bà chả ơn lưu xô đề nẹp sắp xài nâng của chả ơn sắp ngay ta mà dạ vì thi sắp xìm xì nhân chẳng ở tệ chốn chê tế xâm rạch chất nó xâm rạch chất chờ rơ dô với mình khâu thế đó ca và ca thật trâu ni trâu nụ với mình khâu đấy bàn tay dương trâu dô tha dương miên chùm ngư chẳng cao nào miên chùm ngư dân trâu đăng thà chùm ngư này sẽ rây riêng muối vía thua ôi sẽ rây riêng nà mùi tiết có chư đài còn là thà viêm toán chư thôn rư có dạng nà chẳng tờ hãy ca cà miên chùm ngư nâng có việc tốt bì sẽ rây riêng xe xe tiết nó có nông riêng cài dương ạ vì vô nông riêng cài dương viêm miên ca bật tiệm cả la khá ba viêm miên đôi chật cương mà xin dân viêm miên nâu đạch đời lại tại ai nhê nè khởi như sông bay ta đầy nó quá to chênh bị sma tự ạ đòn khuôn tự ạ
chừng nâng to trên bị đòn luôn tới mình chừng nó đạch tại nhà đó ở đây chẳng chẳng phải chạy chung bong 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 lục ta là dây bình mật thả chùm ngữ càng nào vì miền hới việc tay tệp bẹp bọn khả sở rộp rùa mới nên chẳng mình ai nâng vô bật lít tập hồ mùi múc rư cổ bí ôi đọc sài ôi bọc có món cư bê khát ai tờ rùi tê chẳng khiếm bát xong thua ca bắt đam phá nhờ thả bê khá tệ thì chuẩn dưỡng đó chư chả ơn hãy quạt lưu sâu mà cặp bông đi mà cặp bông lúc tinh mà cặp bông vô tờ đọc sài ớt ai tờ rùi tê mình ai tê nó cứ khiếm xong bà chạy chun tha về khát lùi cháu là bà về khát lùi cháu nếu bị phù chủng ngữ về miền hạt Paul Charles Yang về miền mà hạt đi bởi dương đó mà hạt về nâu mà hạt đó mà hạt về nâu mà hạt cái đấy mua là hạt về miền mùi nào mua là hạt buồn pram của mùi bẩm bẩm mua là hạt ấy nó đập mua là hạt ấy nó ấy đó về dương vô tình bật lên Paul đó ta mà hạt Paul nó về mình chia khát từ lùi ọt bị giàu nâng chẳng hỡi bán xong bị chạy chun bong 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 lục ta là gì ở bàn triệp thả toal tại dương nè yul pi chim ngư nắng hay trâu miên bật lật đập hoa ở cướp cướp nó không cả đỏ sai à nắng bản tàu ruồi hay bà dương tinh mặc cặp bông mặc pi ấy chẳng tư ấy vô tận đỏ sai mình ruồi ấy chuồn cá với chuôi tàu mà hạt pol nắng được không bị dạ chuồn chẳng hết á bà bố mù là hạt với miên chả ơn giang với miên nó mù là hạt với to pi chiết bồ lúc mà hôm nay tàu to pi sau bà bọn ca bia nó mà phân này tàu to bì khôi bà bọn chiếm mà phân này tàu to bì chân nó mà phân này tàu to bì khóa xa ra chết trên chấm mà phân này tàu cái đấy về nguyên cả ta chả ơn á chân ban sông bà đâm phân nhờ thả lọp chú bà tệ đi chôn chả ơn sắp ngày nâng quạt tà lưu sô kịp xài thả chân tớ quạt tinh mà cái bông bì cái bông chả tinh á tinh tinh là biếp đôi thả thôi mà đã chẳng chi ấy chứ chẳng ấy nè còn thế khi ông kinh thao với ớt bị giàu với ớt bị giàu với việc hạt lùi việc hạt lùi chẳng hỡi tiềm tía ca chừa rư rư ở trâm trâu hỡi sốc chất dương công chùm này ớt bị giàu dương đọt sài ở trâu chùm mùi cổ đau rồi bọn đâu nè thôi bật thả lùi về trâu ơn mến còn thế dương đọt sài ở trâu chẳng bởi dương giam mà ca để dương tinh pi cái lấy ni cái lấy nu mà cái bông pi cái bông mà cái bông pi cái bông tàu tam ca để sai nắng nè rồi bỏ kia nắng hay dương mơ mới chờ ơn cả lại chờ ơn lương chờ ơn sai dương mình khát lùi ọt bởi giáo nè nó kiếm chăng bởi chạy chung bong bong bộ lục ta là dây bình mật cho bởi dương màu chơ rơ rơ ở trầm trâu nó màu xăm ở trầm trâu ở trâu cô đau bảo vệ bóng viên mình lo chiêng vì miến nó kì hào thả lắc tập hiếp để ai chia nó chờ ơn nên chẳng hãy ban dương trâu dôl chùm nội năng phong bởi dương mình dôl tí dương chê thật khát bong tàu tam ca đập để kịp sai lệch sai cao mình chụp mình cho năng hơi nế nâng cứ khi ông mà xa chụp na nâ, xa chụp na ấy đòi chẳng khi ông kết tàu kha tí ớt phải giàu ấy ca này dây ní mình mên này dây thẳng ôi chăng một tinh khẳng khi ông khẳng na để bị phía xa bị cha ra na mưa tàu và bị phố bởi mình chẳng tí khát ta là hốt nó khát ta là hốt đó mà cái bông nó ta lấy bằng này mà cái bông nó ta lấy bằng nó hay đó là bê tao tìm phát ọt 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 chánh phố mình thả bật lật phó lắm mình bà cài đi hay mình thả bật lật phó lắm ọt đi chúng ta bật lật phó lắm bà cài là ô ấy chẳng bọn ta đòi xa cả đọt xa rái với mình ách nâng kì hào thả đọt xa rái nó mù là hết tràn giang thì phố chỉ ngư nâng vì mình hãy phá lạc trần giang, vì mình mà hãy tế chẳng bán kể trâu tiêm tiên nẹ bị cử dụng bỏ lên cho bạc lúa tiêm tiên nẹ miền bọt bị sao dù đăng bị chùm ngư nâng bật bật gót trâu miền phần lật phá lên cử dụng nâng bản tàu ruồi xưng ta mình chăng tàu ruồi phóng nó bản nâng hãy cho tàu mòm dân tàu tinh chùm này cháu mà gặp bông bì gặp bông bà gặp bông bì bông cử dụng tàu lấy nâng mình ổ lùi tàu tê đá hơi nghe thế, nâng chăng bị dù chùn chăng á nè bà anh chẳng bong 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 lục ta là dễ cua tại bị cha là na là nguyên bị bố dương miên chùm ngư bà sao là dương ọt chùm ngư thường mà thay tóm à nâng khi ông mình thay đi tại bà miên chùm ngư à nâng tiềm tìa hơi nó tiềm tìa hơi cùng chùm này ọt bà giàu bà chẳng tế khát ta lùi khát ta cắt đo tìm phốt nó cho mà cả lên để bạc lo trầm trâu vô đăng bật bật cót vì tao chỉ khoa lùi nó có ai thả bạn đây rồi đấy bà chân này chưa ca chùm riêng trong cầu này cầm vị thi nè
bong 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 មកពីប្រាំមកខ្សែទៀតមកពីប្រាំមកខ្សែទៀត08 08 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